Nanti beta baru buka akang. Nah, beta buka nih. Nanti dia pung kertas begini. Ada 16 partai. 16 partai. Kamu su lia balong? PKS nomor berapa? Di 8. PKS nomor 8 ada di mana? Sebelah kiri bawah. Sebelah kanan. Bulat. Sini sebelah kanan. PKS nomor 8. To? Sebelah kanan. To? Nomor 2 dari atas. Batul ka seng? Paling ujung. Nomor berapa nomor? PKS nomor 8 to? Ini kan? Iya, iya. Nah, ini. Ini sudah. Itu akang tuh, ini. PKS nih. Kalau Pak Ucu nomor berapa? Ah, sekarang beta pung nama nomor 1. Jadi pas ada di atas. Mana? Oh, di atas ini? Iyo, itu ada beta pung nama tuh. Baca, baca. Nomor 8, nomor 8. Ini PKS nih. Tuh, ini beta pung nama itu. Oh, nomor 8. Nah, terus nomor 1. Terus lihat PKS, lalu nomor 1, terus nomor 1 di nama atau nama.